Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 10 tarík Októbar 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Fañszon Rohingya fuaindóre wafes Bormát di feçáibar mamalat kanuni karwai goríbou hoór Malaysian High Courte. Bangladecót sahara loiyé dé Rohingya ókkolóre 6.2 miliyon yuro di modot diyé European Unione. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Malaysian Immigration Departmente fañszon Rohingya fuaindóre wafes Bormát di feçáibolla planning gorédde híin rukíbolla bafe courtot kanuni karwai aros goijjé dé híinoré courte fúnibou buli hoiyé dé hían zana giyé. 40 bosóijja Rohingya Amanullah Kamaliyar case yián lawyer M Rama Shalvane sar, zeçé courtor faisala ókkol gelde hailla Justice Shahnaz Sulaimane fúnaiyé dé asé. Deport gorédde fuain híinor baf hísabe híbattú kanuni karwai goríbar hók asé, zeçé fuaindóre deport gorí dibar faisalaye baforé asór goré buli courte boyan diyé. Rama Shalvan zibá refugee immigration adde bidecí manúic ókkolór babote Malaysian Bar Committee chair híbar hotá mozin 14 dinor bútore kanuni karwai ókkol sámne zaibou buli hoiyé. Attorney General's Chamber e yar age Rohingya híbar mamala yián loite inkar gorí decór immigration kanun mozin híbattú kanuni modot faibar honó acá nái buli hoiyé. Lekin Malaysian High Court e Attorney General's Chambers or faisalaré inkar gorí kanuni karwai ókkol goríbolla application zoma loiyé dé asé. Rohingya híbar lawyeror hotá mozin refugee family ibát 35 bosóijja maa adde háñt loti 18 bosóijja fañszon fuain ókkol asé, zeçé hítara gelde January 2021ot Malaysiat fanít boat loi góli baade hítararé hókumote gereftar goijjíl buli hoiyé. Rohingya family híba Bormáttu genocide cíkar ói Bangladecót accíl, zentú hítara boat loi Indonesia giyé, ar héntu Amanullah zibá gelde 2013 loti Malaysiat asé, híbar fóti dola óibolla Malaysiat accíl dé héçe dóra háiye dé hían zana zar. Gelde September 2021ot Immigration Department Rohingya family híbaré wafes Bormát di feçáibolla faisala loil buli lawyer Rama Shalvanoré zanail dé asé. Amanullar bou Khadija Rashid Ahmed Malaysia detention centerot biyaraimma ói gelde Julyr 22 tarík hospitalot mori giyói dé asé. Lawyeror dabi mozin sahara loite aiccé dé Rohingya fuain híinoré United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR loi dola óito di decót zaga don saá buli hoiyé. Fuaindór hókkor híkka sai hókumotottú fuain híinoré eri dibar zimmadari asé, ar hítararé UNHCR loi dola óito don saá buli Rohingya Amanullar lawyer Rama Shalvane boyan diyé. Fañszon Rohingya fuain híin gelde ek bosóror uore loti detention centerot baindá asé. European Unione Rohingya adde dhákor Bangladecí ókkolóre modot dibolla yuro 6.2 miliyon thiañ diyé dé híinoré UNHCR welcome zanaiyé dé hían hóbor fa giyé. Thiañ iín European Commissionor Civil Protection and Humanitarian Aid Operation Departmentottú aibó, ziín loi Rohingya adde dhákor Bangladecí ókkolóre UNHCR or modot dibou dé asé. Rohingya mamalat European Commissione modot di UNHCR or dhoilla boilla emdad dite hát barar buli dhákat asé dé UNHCR or ofise midiyaré zanaiyé. European Commissionor modot ókkolla añára refugee ókkolóre hefazot de emdad ókkol dit farir, zeçé Rohingya mamala ehón 6 bosórot soledde héçe, endilla EUr modot ókkolóre añára bicí cúkuriya zanair buli UNHCR or Bangladesh nomainda Jonas van de Klauye boyan diyé. 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót dukkór refugee zindigi gorí zar, ar hítararé saát dibolla bec modot ókkol laibó, hás gorí securityr mamalat buli Bangladecót EUr humanitarian program ókkol saásita goré dé Anna Orlandiniye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin endilla UNHCR or modot di EU ye hás gorí refugee ziín hótarat asé híinoré modot dibolla sar, ar Rohingya ókkolor zindigi behtor óde hían sar buli hoiyé. UNHCR or dhoóñr partner EU ye Rohingya ókkolóre modot di hefazot dibolla sar, ar Rohingya ókkolóre kanuni hók, maiyafuain edde fuaindór uore zulum bon goríbolla sar dé asé. Gelde 5 bosór loti 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót refugee zindigi gorér, zeçé 9 lákor uore Rohingya ókkol Cox's Bazarot sahara loiyé, ar 30,000or uore Rohingya ókkol Bhasan Chorot asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.